Калоты Хазби ӕмдзӕвгӕ «Кард. Балладӕ» дзуры Хъахъхъӕдуры рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕг Мыскаты Лана. Уӕд ӕнафоны цыдысты хӕстмӕ. Бӕстӕ уыд фӕлладхуыз ӕмӕ тар. Мад йӕ фыртӕн раст тыргъы фӕдзӕхста: Ма ныууадз дзӕгъӕл дӕ фыды кард. Уый дын тохӕй рарвыста лӕвары, Рыст йӕ уӕлӕ хъарм туджы ӕртах. Ӕз дӕуыл, мӕ хур, мӕ зӕрдӕ дарын, Ды уӕлахизӕй кӕй раздӕхдзынӕ тагъд. Рӕстӕг уади, рӕстӕг маргъау тахти, Ӕмӕ ракалд гутъыры бӕлас. Мӕнӕ рудзынгыл йӕ урссӕр мад ӕруагъта, Фӕзы даргъивӕзт фӕндагмӕ каст. Ӕмӕ чидӕр бадзуры, ӕвгъау уыд, фӕлӕ кад, ӕнӕвидийгӕ кад. Рухсаг уӕд ӕна, дӕ фырт ӕрхауди ӕмӕ рарвыста мӕнӕн йӕ кард.